Tapahohomma, tapukama pestata di Bodarion, nunga tubuh raja ni hadameon, nunga tutu ro ibana, nunga di tonga-tongata ibana, nunga patar asini roha ni debata di tonga-tonga ni huriana, nunga patar pambainan ni debata di portibion, di lehon anakna Tuhan Yesus Kristus, gabe si palua portibion, alanii naing madohonota, idama debata Jehovah sandiri mandok, haholongon sa leling-leling na hubain makkaholongiho, dibaheni hutogu-togu ho, marhite-hite asini roha, atong dibagasan las ni roha, tahatindakon ma. Di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan di si paluay, di tadi kondo sangap nalau manopot hita na di pardangolanon, asamar sangap iba na marhite ulaon na nabalgay, atong tanda naong di tonga-tongata panondangi, hujaw hami mahamu tujolo akka si pagalak lilin, ima na parjolo mewakili parhalado, paduahon mewakili sekolah minggu, patoluhon mewakili remaja, paupaton mewakili pemuda, palimahon mewakili parupuan, paonopon mewakili ama, papituhon mewakili lansia. Marende mahita siang buku ende nomor 56 ayat 1 ayat 2 dohot ayat 4.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatay, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada, nasian amay. Gok asiniroha, dohot hatuaon. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata ama nami na di banua ginjang, mandok mauliate dohami tuho, ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dihami. Ay di basa-basahon hodo anakmu nasasadai, tuhami na di pardangolanon, asa malua hami marhite-hite ibana, sian dosa dohot sian hamatean sa leleng ni leleng na. Hupangido hami tuho, sa isondangi marohanami na holomi, marhite-hite tondi parbadia. Akup ni sa iparohay mahami, asa huboto hami mandok mauliate tuho, asa tarapul situturo hanami di hagogotan. Dohot di pangunjunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata marihite endesian nomor 605 ayat sada dohot ayat 2. Tangihon hamu mapatik ni debata di parpungwata di Bornginon, imasian Filipi bindu 2 ayat 4 dohot ayat 5. Songonondo hata di tuhata. Unang manarikot di hamu be matahon hamu, dohot ba na didongan. Songon parohon ni Kristus Yesus ma parohaon muna. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na umbar tupatik mi. Amin. Tapuji Tuhata marhitende sian nomor 47 ayat sada dohot ayat 4.
tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua ginjang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami, halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami, akka na mangarsakon dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami ton dim na badiay, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alay asa hot rohanami, marhapor siyaon lau manggotapon, nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat nami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu, jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo pagkaholongi ni debata di Portibion, pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang magoganup na porsea di ibana, asa hangoluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amen. Tapuji Tuhata marhite endesian nomor 614 ayat 1 dohot ayat 2. Tangihon mahata ni debata, turpok epistel di parpungwata di Bornginon, imanatar surat di Jesaya bindu pitu, mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 10 pitu. Akup nii didok Jahoba mamandok si Ahas songonon. Pangido sada tanda diho sian Jahoba debatang, pangido sian banua toru, manang sian banua gijang sahali. Jadi nina si Ahas ma, dang olo au mangido, asa unang huunjuni Jahoba. Asi Jesaya ma, ua tangihon hamu ma, ale pinopar ni si David, dang dope say hamu paururuhon jolma, dohot do debataku naingo jamuna. Dibaheni apalah Tuhani sandiri ma, mangalehon sada tanda di hamu, idama, gabe-gabean masada namar baju, jala tumubuhon sada anak, jala bahenon nama goarna Immanuel. Mantega dohot situak niloba pangunan, paima dibotol mambolohon najat, jala mamilit nadinggan. Aitagan so diboto dak danakido pe mambolok kon najat, jala mamilit nadinggan, tarulang matanoi, nani rajaan nina dua raja hinaburan mungi. Haroni Jahoba matuho dohot tu bangsom, dohot tu pinopar ni amal aka ari nasoduro. Olat ni ari hababali ni Efraim sian Juda, bahenon ni raja ni Asur. Ido sahatna, martuado akan atumangihon hata ni debata, jalanau peopsa. Amen. Tapuji Tuhata marhitendesia nomor 50 ayat 1 dohot ayat 2.
hatindakon maha porsiaw tai, songon na hinatindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubanua turudong di tanom, na mula mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata jahuba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mula mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Tabige makor ama.
KPGMA Kor Parari Kamis.
Barita panopaon ni debata di Portibion, liturgi na parjolo di pasahat horong sekolah minggu. Sada Musa sada ayat sada dohot dua. Dimula ni mulana ditopa debata langit dohot tanon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mengareap-reap mah tondini debata di atas ni akaek. Sada Musa sada ayat tolu sahatu ayat opat. Dungi makuling ma debata nina. Jadi mahona tiur, jadi tiur matutu. Nunga denggan na teori di da debata. Jadi dibahen debata ma parsirangan nina tiur siana hulum. Sada marcolo. Pesalmen tolu ayat onom dohot ayat sia. Marhite-hite hatani Jahoba do manjadi akal langit. Jala marhite-hite hosani pamanganna sude aka paranganna. Ay makuling ibana gabe manjadi do. Mandokon do ibana jadi jonjongma. Panarihonon ni debata di saluhut na tinopanay ima liturgi na paduahon di pasahat horong remaja. Psalmen 104 ayat 24. Tungnalan situtu doa kajadi-jadianmu ale Jahoba saluhut nai di pauliho mari tete hapistaran tunggok jadi-jadianmu do tanon. Psalmen 104 ayat 27 1 ayat 28. Saluhut nasida mangaranap tuho. Asalehononmu si panganan nasida ditiki nabe. Mau dilehoko di nasida, dijeputi nasida. Mau dipatedeko tanganmu, putongan nasida dina denggani. Psalmen 104 ayat 30 sada. Sayro disaleling nama hamulian mi Jahoba baras nirohama jawaban mida akan jadi-jadian naik. Psalmen 104 ayat 30. Endehonon kuma Jahoba saleleng dingoluku umpalupar hinaluan ma au umpuji debataku saleleng adong dope au. Amos 5 ayat 12 sahatu 10 tolu. Aihuboto do torop ni pangalosian muna do tinadeak ni dosa muna. Hamu akan nama nosak halak partigor akan nama jalo hasunan manuruk jala dipatuki halak na pogos di partukoan. Dibaheni laos hohom do halak nama roha aitiki na jahat doon. Amos 5 ayat 14. Lului hamu manadinggan unang tanggonan najati asa mangulu hamu. Asa tongon Jahoba di bata Zebaot dongan muna songona nidok muna. Yesaya 30 ayat sia. Ai bangso natakang donasida akan anak pargabus aka anak nasolo manangihon patik ni Jahoba. Yesaya 30 ayat 10. Akan amandok tuhalak paralatan unang kabu maralatan. Doho tuak kapanurirang unang surirakon hamu tuhami hasitongan. Lomoni rohanami matagonan pabuahamu jala kasih pawat-wato surirakon hamu.
dipuka debata patol hason bagabagana ima liturgi patoluhon na pinasahat ni paropuan dungi diuduti mamuse udut ni bagabagai di pasahat horong ama. Yesaya 54 ayat 10 ay mucape akadolok jala humutal akarobean alay anggo asiasiku nasotu pamucat sian ho jala badan ni hada meoku nasotupa humordit ninna Jehovah si asihiho. Hesekiel 33 ayat 10 sada. Dok matu nasida songon sitongna mangolu au nina Tuhan Jehovah. Tung na Solomo dorohaku mida hamatean ni halak parjahati so ikon mida hamu mulak ni parjahati tumadikon dalani nian asa mangulu ibana atong say mula mahamu tumadikon dalan muna akan najahati boasa tung tagonan matehamu ala pinopar ni Israel. Psalmen 100 ayat 8 dohosia. Para siroha jala pardenggan basa do Jehovah, lambat tarimas jala para siroha godang, dang totong ibana manorui, jala dang gotos rohana saleleng nilelengna. Psalmen 100 ayat 12 dohot 13. Songon dao ni habicaran sian hasundutan di padao ibana sian hita aka pangalau sitai. Songon asini roha ni ama-ama tu aka anakna asini roha ni Jehovah di aka na makabiari ibana. Yesaya sia ayat sada. Bangson na mardalani di bagasan hahulomon marnida sada panodang nabulon. Bisar dosada panodang di akan na mangingani tano linggoman ni amatayan. Yesaya sia ayat 2. Nunga di patorop ho bangsoi. Nunga di padiroho ibana halalas ni rohana bulun. Malas ni roha manasida di jolo ni buhim. Songon las ni roha ni gotilon. Songon parulopolopon din namar bagi tabat-taban. Yesaya 60 ayat 1. Hehe maho masinondang maho ay naroma panondang jala mulia ni Jehovah besar di atasmu. Yesaya 60 ayat 2. Aidama haholomo do makukupi tanoon jala hagula pun akka bangso alai nabisar nema Jehovah di atasmu jala marsinodang hamulionna di atasmu. Hasasahat ni bagabagai hatutubu ni si palua tabegema liturgi na paupaton horong lansia. Lukas 2 ayat sada sahat rodi tolu. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Augustus ikon suratan nasajolma di gonggomanna. Pamilangon parjolomai uju di gonggomi si Kerenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Lukas 2 ayat 4 dohot 5.
Borhat manak si Joseph na sian Galilea, sian Nazaret nakok tuluak Judea, tuhutan ni si Daud na margoar Bethlehem. Ala siya poparan jala margani si Daud ibana. Pasurato dirina ramdoho si Maria oroan naik naung gabi-gabi. Lukas 2 ayat 6-1. Jadi di sini nasida gokma arini hanguluanna di tubuhon ma anak buah bajuna di borhosma di piakon matu bagasan panggagatan ala soadong inganan na asing di parmianan nasida. Lukas 2 ayat 8 sia. Jadi adong marborongin di ladang na di sini aka permahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapaton sada suruh-suruhan manasida jala marsinondang masanga ni Tuhani umaliang nasida gabe mabiar situtuma. Tabegema liturgi sian parhalado. Lukas 2 ayat 10. Alai didok suruh-suruhani matu nasida. Unang hamu mabiar ai barita halas nurwa gudang dohubuan tuhamuna parsaulian ni sadok bangsoi. Lukas 2 ayat 10 sada sahatu ayat 12. Ainang tubuh do dihamu sabornginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani on ma partinadaan dihamu poso-poso do dapoton muna nahinorhos peak di panggagatan. Lukas 2 ayat 10 sahatu ayat 14. Jala topuma adong dongan ni suruh-suruhani torop aka parangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata mandok. Hasangapon ma di debata na di gijang. Dame ma di tanoon diaka jolma halumuani. Nungaro hatuaon mi, nungatubu si paluai, atong tapuji madebata mandok. Tapuji matuhata marhita endesian sonang ni borngin. Merende mahita sian sonang ni bornginai.
nunga tubuh si paluai raja ni hadameon nunga tubuh gabe jolma ibana humoko pita nunga sikop baga-baga ni debatana sian narubii tajakon ma ibana turohatta asa ibana gabe arta na umarga dihita ima haluaon na pinatupanay jala momosma tatio pakirimon na taparhatopoti ay haposando na marbaga-baga hosa. Amen. Tabegema kor paropuan Deborah.
Sunggul-sunggul tuhita di Bodarion, na parjolo ima, ia parpunguata bornginon, ima parpunguan borngin parningotan, di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Paduahon, taingot ma parpunguata marsogot ima, pesta parjolo parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Masuk ibadah di pukul siawib bahasa Batak, dohot di pukul 10 wib bahasa Indonesia. Laos di patupa huriat tadodisi ulaon nabadia. Patoluhon, akaruas ni huria nasoboi tu gereja, radedo huria patupahon pelayanan di bagas nabe, manang marnatal huhut marulaon nabadia. Tiki ni huria di pukul 10.4 sahatu pukul 10 aluwib. Nama kaperluhon boima dihubungi situa parmahanina. Ima sunggul-sunggul dihita. Tapuji matuhata marhita endesian nomor 52 ayat sada dohot diudutna disoma tapapungu pelean sada a dohot sada b.
Amin ini bata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramo ti hati-hati dohot pikiranmu. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Selamat Natal ma dihita kamanginang. Dia manamin na di bagason, dia manamin na namin nadong di gedung Markus, nadong di gedung Paulus, di Gijang, nadong di gedung Lukas, songonima akka manamin na namin na di balkon. Kuya nakaning sehol na makipasi dohamu di Gijangi, namohok do di si. Oye ma bos marohamu na tahun naro mergati nama Asio Sudi. Ungeli sianian non. Sabar mak tahun 2024 di Sodo Korama. Sedia mai dia maun pada dia ni. Hati amangat eh. Itulah. Amanginang de borngin nabadia Natal. Bornginon di parade huriata HKBP do nagabe ozahan ni turpuk jamita ima sian evangelium ni si Matius bidusada ayat 10 sahatu ayat 20 alai hupatulus manon sahatu ayat 25 songonon ma hatani Tuhani Ianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo. Uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai. Gabi-gabi ado ibana si ato di porbadia ado orang so masih padono hadope nasida. Ala parrohana bonar si Joseph na mangoro si Maria. Dang adong rohana paurak pon nasida. Gabe ditahi rohana nama naeng sirak konon na songoni. Alai dina songoni do pe tahi ni rohana di ida ma dinipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tuibana. O Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria. Gabe dongan musari pe muse. Ai nasian to di porbedia do nanaing tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana. Yesus do goarna bahenonmu. Ai paluaon na do bangsona sianakka dosa na sidabi. Masa pe sudenai asa jupang nahinatahon ni Tuhani marhite sian panurirang na namadok. Ida hamu ma gabe-gabe do na marbajui tubuan anak maibana jala bahenon na do goarna Immanuel lapatan na dongatama debata. Ayat 24-25 jadi dung tersunggul si Joseph diului ma hatani suruh-suruan ni Tuhani saut ma dialap na niulinai alailau soti ditadda paima tubuh buha bajunai jadi digoar maibana Yesus imas sahakna. Natal bukanlah mitos. Dia bukan cerita rakyat. Bukan sebuah cerita karangan manusia. Tetapi dia adalah sebuah fakta sejarah. Terjadi di sejarah Nihazol Maun. Molo dihatai sejarah berarti adong tokohna, adong tikina, adong taonna, adong ingananna, do akalanna asing. Jala di evangeliumi adong dua berita taringot tu hatu tubuh ni Yesusi. Nasada namacai nonor nunur jala jojor.
ima na sinurat ni si Lukas. Lukas 1, Lukas 2 dan seterusnya. Agak marasing do pamaritahonon ni si Lukas taringot tu haroro manang hatutubo ni Jesus. Kelahiran Yesus itu diekspos keluar. Bahkan lebih semarak. Pola do saat suru-suruan mabarita hotsa. Saat do nang tuaka parmahan. Nasadanari ima turpukta sadarion bornginon nasinura ni si Matius. Dangapala songol si Lukas ibana manuraton jojor nonor. Jaladang pola diekspos. Boy dohonon Evangelium Matius manuraton agak heningdo. Hohom. Molo si Lukas mangodolkon joy, sukacita besar kelahiran Kristus. Alai si Matius hira mangodolkon perenungan, keteduhan. Alai di gobarhon na dua barita ido sasitong na tordini Natali. Ima lasni roha joy. Alai laos huhuddo perenungan. Di bornginon hira ditogu do hita merenung. Macebuk mau tutu ainunga marula loni hita namar natalon. Ola dua nai namate. Jala panipulinan non natal nyama anggo sorobe hamurang na binoto ben non. Aina ma pangujungina ate. Hata perpudi hata sabungan ni hata tarima ranon natal nyama nate. Jala latihan ni alhoppe ngeluar biasa tiap borongin latihan. Jadi ba Roma hita tu sih. Nah duai jadi masai ubuk do ima turpukon mengajak kita untuk merenung. Unang holan semarakna alai iko sahat do tu permenungan akan kelahiran Yesus. Turpuk di bornginon manogu hita untuk merenungkan peristiwa kelahiran Yesus dan kita mau belajar dari tokoh-tokoh nani pakai di bata gabi alatna lahu patuluson ima sakapna. Na parjolo taida ma di patudu peristiwa hatu tubuh ni Yesus sodo hubungan ni Natal dohot keluarga. Jadi keluarga do na parjolo menikmati ima berengot tamang hite turpuk na pinasa ni si Matiuson tentang kelahiran Kristus. Dipakai de batado keluarga lao pasauton ima sakapna. Tutu si Maria do si Joseph mulana dang barita las ni roha di nasida baritaon. Justru tanda kutip bencana do. Barita na dok-dok di si Maria soninang si Joseph. Ikon gabi-gabian si Maria di masa pertunangan. Dan hal itu adalah aib bagi Yahudi. Ibarat petir di siang bolong dosa sitongna baritai di si Maria. Nang di si Joseph. Mololitik kisonari. Dang binoto be ganupari na mon gabe barita infotainment. Siya manugot sa hatu borngin. Konsumsi publik. Alani boydo tabayak konsonari posisi nasusa, posisi nasulit di si Maria, dohot di si Joseph, ubigi baritai.
Jala songonido boy masa nang di ngulut tahun. Jok do Tuhatai menempatkan kita pada posisi namaol. Nungani ula ni matsedenggan hape saya dong do pena marsugo ni roha. Manang di hata sonari nyinyir ninnati. Nunga burjui ba hape seholon hona takko barang ni ba. Sonton narupani. Boy do posisi ni ngolutai, songon posisi ni si Maria, songon posisi ni ima si Joseph. Alai noaing perenungatta, ahama si tiruon sien nedua. Perjulu amang inang, remaja na pasubulong, anak-anak kami sekolah minggu. Perjulu kisah atau respon daripada Maria dan Yusuf terhadap berita yang tidak dia duga, diajari dohita bagaimana menghadapi keadaan yang sulit, keadaan yang tidak pernah kita bayangkan, keadaan namaol di bagasan nguluan. Menurut azaha di Lukas 1 ayat 30 respon ni si Maria holat di bagi ibana ima naing gabi-gabi ni ibana alus ni ibana naposo ni Tuhani doa say saut ma tuau songon na ni dokme di paloa si Maria do Tuhatai mangatur ngoluna nang pe nanidok ni Tuhani ima maol bahkan mabain ibana tarurak di jolo ni natorop. Si Joseph pe songoni halak nabonar do ibana dang lomoro hanibana paurakon ima si Maria. Jadi berlaku di mana dang dengan masih peilaan. Nanti. Dang lomoro hani paurakon ima si Maria di jolo ni natorop. Habonaron naido si jata no balga di bana. Lapatan na dang gasa-gasao di bana merespon beritai. Ba, ena baro. Na. Dang emosional di bana, dang gao di bana. Alai hohom do ibana mengelului jalan keluar. Au sugari ma boy nian songonon sudi akana marsaripi ate. Akana berkeluarga mengadupi akka hamaolon di tonga-tonga ni keluargana. Aida ngadong keluarga tahun naso ditodong hamaolon. Dan ngadong keluarga tahun naso dihutur persoalan. Asugari boy mahita songon si Maria si Joseph menghadapi persoalan ni keluarga. Bahkan sesuatu yang mungkin songon na petir disian bolong. Si Maria lomo ni rohamma nasaut ninna ibana. Ahado na memampukan si Maria madoki. Karena ia percaya segala yang datang dari Allah adalah sesuatu yang baik, yang membahagiakan dan membuat dia akan bersuka cita. Nasana rosian debata akan nadinggad akka nabui mabuan ibana tuhatuaon ido na adong di ibana ubayan lomo ni rohamma nasao. Si Joseph pesongonido di pajolo ibana do habonaronna sian emosional. Au sugari songoni dangadong persoalan niak kana marsaripe na berkeluarga na so selesai. Pasti semua akan happy ending. Molo songoni. Hape nuaing sodia dope nung kami terhabang di medsos
Aka status ni bana rupani. Ate. Kalau dulu aku tahu ni bana. Menyesal daku ninatong. Iba ni mana mo si tariluilu. Menyesal daku. Oh Tuhan, mengapa hidupku begini? Nah, iba mo si tong. Kecewa aku, sangat kecewa. Di mana mesti kan? Anggo si Joseph, hohom do ibana. Maaf, dang dipatalak-talak persoalan na. Dang di lehon tunatorop. Ingot ma, muluadong persoalanmu. Pergumulanmu di rumah tanggam, di ulommu, ibeko tu mesos, adong dongammu rupani, makkomentari, sabar edaninna, sabar lae, sotung las roham dua magodangna. Ati, dua magodangna, parjolo, marulupulo pibana. Napaduahon holat disi may tarsurat. Nasoyot do taom ma. So tung irip huadok pangurupion na tuho. Unang-unang lamoh do ate-atem. Au pe eda lae anggo songokui memang ngalubisong na binay mo benok wina. Baba so kasakasaw ko tung berum ni. Si Maria, si Josepi tenang do iba. Ditiru akaama ma si Joseph. Ate, pajolohon habonaron na. Pajolo ma habonaron mo amang mangadupi akka persoalan ni rumah tanggam ngolum. Sian emosional. Ditiru akaina ma si Maria. Paloas ma debata mangatur. Pos maroham segala yang datang dari Allah akan baik. Ditiru sudehita naroon ma ketulusan hati Yosef Yusuf dan kerendahan hati Maria lomo ni roham manasa. Maju parjulu amang perenungat dinatang. Dapat dua hon paloas ma rencana ni debata saut di keluargam. Nang pe maoldo jaloon ni utoh-utok. Nang pe dampak ni nama satu si Maria akan mendatangkan aib termasuk si Joseph. Alai di loasibana do rencana ni debata saut di keluargana. Adok yado rencana ni si Maria do si Joseph taringot turu penasida naing pajong-jongon ni perkeluargaon na pasti adalah alai gabehiran na kacau na sursar do rencana na sidai ala adong rencana lain dari Tuhan. Ai gabe-gabean si Maria na so hinirimna dungi di rencanahon si Joseph lau manirakkon sip-sip ima rencana ni si Joseph. Alai didok di ayat 24 nakin. Jadi dung tersunggul si Joseph dioloi mahata ni suru-suruan ni. Dung adong rencana ni bana. Jadi ido ketulusan hati ni si Joseph si tiruo dong. Dang marsi peilaan. Weng atong gudang na marsari pe marsi peilaan ate. Ipeilay mana ripena. Ipeilay mana suamina. Si tokka do songoni. Ay ulo do ang akay na rupani, law si tongay na jului pe ilay mana. Alayang go si Joseph ala ima harohaon na namat sa dinggani dang tubo rohana pa ilahon si Maria. Rencana ni si Joseph naik pasirakokyad do secara diam-diam alay Roma suru-suruan ni debata unang ay na adong dibanay siya todi parbedia doli.
ulinai keluarga ni si Josephon, olo ibana papudihon rencana nasida asal masaud rencana ni debata di bagasan keluargana. Olo si Joseph papudihon sakap na lau patuluson ima sakap ni debata. Ulina ima molo aka keluarga ni huriaon songoni. Olo papudi sakap na lau pajolohon sakap rencana ni debata masa di tonga-tonga ni keluargana. Boido torop keluarga gabedalan haluaun ni torop jolma pakeu ni debata molo olo hita pajolohon sakap ni debata alani marhite natalon naing ma mian nian perjolo akka rumah tangga nalam jili nalam tinggil nalam malo mamereng akka rencana ni debata di akka keluarga nabi. Napaduahon asa gabe lam torop keluarga gabe keluarga pangului unang ma keluarga pangalo direncana ni debata keluarga pangului dan pangalo mati. Olo do si Joseph si Maria menjadi kendaraan Tuhan lau patuluso ni masakap ni debata. Memang danggabe jalan na bebas hambatan molodung panguluy hita. Ainak si Maria pe dang bebas hambatan. Debata sadiri pe danggabe suadong hamaolon lau patulusoni ala panguluyun nasida. Adong dong. Alai debata sadiri ma paturehoni manotas daleni. Tuhan hanya meminta mereka mau atau tidak. Sada hamaulon tabereng mada songod dia debata menyelesaikan persoalan ni nasida. Molo di Sakaria sia ayat sia tahe di dia do idok Yesus itubu. Bah ay berupi merkata ni. Ide tubu. Dia. Molo di Mika 5 ayat saya di dia tubuh. Ini dia. Baunak pa bereng-bereng ngau alusi hamudo. Bet lehem. Par dia do si Joseph. Par Nasaret. Di Nasaret do nasi dia tinggal. Sian Nasaret tu Bethlehem molo manghitung peta perjanjian baru. Itu ada sekitar 90 mil. Molo kilometer ra. Kira 170 kilometer may. Alanido, audak porsea au. Nang apala tarzaloro hakko mo ibain marnay unta. Si Maria si Joseph ay kan at kagabar-gabar niya kan naik unta do ibain. Dang yakin ang olannya ha. Molo untay ba sunurut narahay nga innopagenik sunate. Ima sunari argani. Apa si Maria na pugos do. Ba dito lapi mana maniwa ahay berak telapsi. Jadi tabereng marupani cara ni debata. Nakpe songoni alay buado asa saut ay molo dang di Bethlehem tubuh batal doahi panurirangon na Mika 5 ya sada berarti Tuhan PHP alay songoni ma debata berkarya ay namoho do lalahamu moho berarti ngo taon naruan nonon daktar tokomi ngelina. Songoni ma debata manotas deleni. Wado asa saut ikol di Bethlehem. Mengudah do debata di sejarah. Dipakai do akka pemimpin. Termasuk naso mengakui hadebataon di debata. Naso porsea di Yesus. Dipakai ibana do lau patuluson sakapna.
Kaisar Agustus naing papunguhon pajak siya nakadera jajahan. Naing boton ni mana sedia do penghasilan ni pajak. Alani ikut didata masudi akadera jajahan penghasilan pajak. Salah satu cara untuk memastikan itu adalah harus disensus. Alani do dibain kaisari sensus. Ikut didata sudi. Asal murah mendata zolmaon, dia ibana ikon mula iparat tahun imana ma ikon mula masudi tu hutan yopuna. Ido mabain si Maria do si Joseph ikon lau tu Bethlehem. Aisian peparan margani si Daud do ibana. Si Daud per Bethlehem do. Songoni ma dia bata menyelesaikan persoalan ini. Asal maulu ima si Maria, si Joseph. Haulu odo dipanggil Tuhatai. Olo do keluargam pakeon ni Tuhani. Ima suku-suku nargan waeng di Natalong. Olo doho. Ima napa dua hon. Napa tuluhon jala omman marga amang. Namuli dapat kita sian Natalon ima natubui. Didok diturpuk tenak kaning Jesus do guarna. Bahenom mo ma guarna Jesus. Sakesper madok apalah arti sebuah nama. Ninna ibana. Alayo puta madok madabu gorgatu gabo. Sarupa do. Goar tu pangalaho. Dang rupa tong. Goar tu pangalaho. Alanido goar ni halak batak nazulu. Harutong. Sohuturon inatong. Sohuturon. Itu sudah sohuturon. Alang do ada opus sohuturon. Jalan memang daktar huturon. Moloy do imana a. Laos bigwa hay ado. Jadi memang tohome mana opus sohu turun. Adong do mabayang korna silabok. Dang adok kalak batak mabayang guar ni keleng na si jeng-jeng. Ay di bagasan guar ni halak bataki ba adong do pakirimon na. Ati. Mololok kita namar guar di son si Horas misalnya. Nian hubereng di daftarnya hira sodong do babalo si pajitem merak ati. Batu tu narong do ujui. Pamolo songoni betong guarniba si Masrul mas ngetukan. Aong do na itu asatung marsinod dakwa mangin ngetukan. Batu hodo bah. Ay gudang nek pabereng-bereng aw, mulu marjami taw pikirin na hong mereng-mereng aw. Ridang. Molo putih dong. Di halak jahuri pe nama tidak saja sebatas sebutan. Si pajoujuon, tetapi nama adalah hakikat dan harapan. Asa molo didok goarni nanek tuwi ima Jesus. Dang holan sebutan sabingi. Alay do hakikat do ulona. Jesus jesa Yahu. Si pelua. Adong do hadumuan ni tu Joshua. Tu Jesaya. Yang long marguar si Joshua son. Do si Jesaya hampir sarupa do guarni do Jesus. Si pelua. Guarna Jesus baulon na songong guarneiro. Si pelua. Ulaon na paluahon. Paluahon bangsona sian dosa na si dabenina diturpukon na kaning. Idolas ni rohata di pesta Natal. Dang pahean, dang kemeriahan ni pesta.
Alai marhite Jesus di padame de bata dirina tu jolma pardosa. Gabe perjabber jolma pardosai di hangoluan nasihat de bata. Jadi cara terbaik merayakan Natal bukan dengan acara-acara yang wow. Bukan dengan seremonial-seremonial yang wah luar biasa. Bukan dengan panggung-panggung yang hebat, bukan. Cara terbaik merayakan Natal adalah mempercayai dan menjadikan Yesus sebagai juru selamat. Saleleng so dihaporsiai ho, di baikoi mana si palua, daktik kos pestam. Karena esensi Natal itu adalah Yesus si pelua. Maka porsiai Yesus. Mabahen Yesus si gabe si pelua. Ino las nirohata na bolon. Alani di Bornginon molo dang dope di Zaloho sonari Yesus si jala di haporsiai hoi bana si pelua ni todim marisuang duanon. Alani pasti hom manon adorang so ditinggal ko pituen. Namangihut na muli musik jala umma na maceta buhiyam ma musikon. Idama. Gabi-gabi ya dona marbazui tubuan anak maibana bahenon mu magowarna si Immanuel. Adong sumar gwar Immanuel. Adong dora situai pera Immanuel logarne. Dongat tama debata. Tebunei yati. Dongat tama debata. Naso mardongak kian gabe mardongan. Bodo tatu sinuaing murid Immanuel molo di bahasa asli nai hidalapatan nasong noddo. Agak adullo memang alai maknana gawe lam bagas. Molo Immanuel Allah itu berkemah dengan kita. Jadi boido hita na martetangga, walu tao kita martetangga, bisa jadi dodang binoto ya ate. Misalnya tetangga niba nuaeng markatubing. Mangalak buru sirigar. Ima tetangga niba. Boido pe hutadda buhinya matatubing do inangi do takkageleng na. Boido pe binoto tubing sedia na sida. Sirigar sedia. Dia kana konna. Alai adong do akan bertetangga nang penang 8 tahun 10 tahun. Dangi boto margani. Nadi lebung na. Duk pemusek rupani ba marga hado hamu tehe. Bah, marga siturus do na, pe marga siturus rupani mana kan? Bah, ayo. Nah. Apalagi sahak matul kana lebih mendalam. Ima alani namar tetangga mai. On sonari di dok Allah berkemah dengan kita. Sada inganan. Rap masih berengan berjumpa hira songonima maknani Allah itu Immanuel. Allah bersama-sama dengan kita. Rap dohot kita mangatusi hagaleotta manada hita alai laos madongani ala di tongat-tongat tado ibana dang tadiang nahabulu abehita hatsi dona suadong madongani sukutamuma
aka inang na mebelwon. Hacik do. Mulane hacik do te. Mulu sendiri. Saya dua dung nyaka na mebelwon. Apalagi ulau taberwan nonon, ulu gudang adung nyon. Sugari di somah ho opung ni sianu na tanggal 12 sedai. Saya bayak komba te. Oni do tayak kainang. Allah bu. Mulai songoni do. Nakpe nuayang dung terbiasa hamu. Gabiarong mau masuk nama dok. Bah, tuan ni dok, ini musik kan. Ayalana molo merpungan inahan na au dak pola be siadong na manelepano eliling maho dangin na be kan. Dang tadiang nahapulu abe. Ay hirasongonia do hita zolmaon. Tadiang nahapuluan. Adong do hiya di siarahon BBC. Sahala ina-ina terens guarna. 20 tahun may bana dang adok kya manikiri bana. Diwawancarai may bana. Haci tiyak bulalana 20 tahun on. Dang adok kya mamerengau. Sehulanau mana marnatal di jebuku. Dang adong. Hiratad diang nahapuluan. Hacitiad do sunyi di tengah keramaian. Godang do noeng jolma merasa kesepian di tengah keramaian. Unang-unang ang durano ang ison. Merasa sepi nakpe torop. Songoni majolmai alai dung rode bata di bagasan Kristus Immanuel maibana di tongat-tongat maibana dang hapulua behita dang sendiri behita alai nga adong nama dongani hita nama nada jalan nama ngetusi hita di bagasan ngoluan nunga tubuh hatai ibana do sipalua hita Immanuel do ibana alani paloas made bata Jesus si mangatur ngulum Immanuel lo ibana. Olo maho pakeon ni Jesus si patuluson sakapna Immanuel lo ibana. Amen martang yang mahita. Mauliate di ho Tuhan. Di tonga-tonga nami do ho tu marhiti Jesus Kristus Immanuel. Dada holat di tonga-tonga nami ho alai namanga tusi manadda hagaleon diri nami jalan na mga toy memelihara nosoy hami jala patauhok kami marguguyhok kami di pardanan ningudu nami dang dauhobe alenunga di tonga-tonga nami nang nuaing di tonga-tonga nami doho di tonga-tonga ni bagas nami manang na di dia pehame rap dohot todo hame rap dohot tame doho imalas ni rohanami las rohanami ala Jesus si palua na paluahon tod dinami dang be hamatean upa nami alay hanguluan marhiti Jesus si atong tiron nami ma nangakan aposom si Joseph si Maria na pinakimi lau patuluson sakakmu gabi ulo na sida lau patuluson sakakmu nakpedok maol dimulana dia tusi na sida akan namasay alay marhiti hatu dukon na gabi patardo dia tusi babua haulion hadengganon lasniroha hatuaudo nang ujung ni sudina panguluyon ni nasida. Songonima hami marsada sana nang keluarga nami. Sayolo keluarga nami pakyom mulau patulus nak kasaka mumangulaho nak kanadinggan di tonga-tonga ni Portibion. Maniru keluarga ni si Joseph si Maria.
asimaroham. Paso-paso ma huriam ruasmu naronwaing ragambedo akka parsorion na urupi na sida na marlasiroha pargugui pataw na sida asa di bagasan ho nang akalas ni rohana lumubi lasbuy dohot akka na humaliak sa marlas ni roha aralas ni roha na zinalona mula tungadong akka na marsahit na di rumah sakit ali Tuhan asimaroham topot manasida saunari tusi baritahon ma marhite todim todi porbadia hatu tubuh ni Jesus naung gabe Immanuel tunasida pargugui ma akan namarhagaliun di pamatang namarhagaliun di partodion asalam mangulu pakirimon na ala naung roho ala naung Immanuel ho naung ditonga-tonga nami ho. Amen. Maredde mahita laos tapasahat na piliata.
Kapaujung ma kibaktiatta. Tatagyakon ma piliatta. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo hararoan nis saluhut silehon lehon nadinggan dohok na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi guap na hutsus di zulum. Paso-paso mejar ramoti. Asahu perhasiak kami pilihanon pati buluhok karazomu. Di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girigir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwar. Say Roma harazon, say saut malumo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhamis sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Jaloma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Selamat Natal Madihita. Soma kurangi di parsaurata masih jalangan siamun habirang buka belakang mahita gatini na masih jalangan di julu. Laos tado ma selamat Natal tuak kadungata. Too much wrong, no way, no way. Yeah, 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 yeah. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Woo. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. Yeah. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry
girlfriend's account. She's only played it for... Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. Yao. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you with Irie Christmas. I wanna wish you with Irie Christmas. I wanna wish you with Irie Christmas from the bottom of my heart. Take it one more time. Oh, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. Yeah, yeah. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. Yeah, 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 yeah. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you with Irie Christmas. I wanna wish you with Irie Christmas. I wanna wish you with Irie Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas. Greetings and Irie Christmas. Yo, ma, long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child Jesus Christ was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child Jesus Christ was born on Christmas Day. While shepherds watched the flags by night to see the bright new shining star, they hear a choir sing a song. The music seemed to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. A man will live forevermore because of Christmas Day. Yeah.
to save us, oh my Lord. Your very self you gave us, oh my Lord. Does it mean that this labors on laborings once more? At the oh my Lord, well known the great defensive, oh my Lord. I go in all the quantity, oh my Lord. They got the Lord around in hand to see me, him in a door. Oh my Lord, you stand your son to save us, oh my Lord. Your very self you keep us, oh my Lord. The same me now, the slavers now, on merits once more. Oh my Lord, one on the great from the oh my Lord. I'll go in all the quantity, oh my Lord. They got the Lord around in him to see him in a door. We wish you a Irie Christmas. Old Year and New Year's are just the same. Christmas on a broke pocket day. We wish you a Irie Christmas. We wish you a Irie Christmas. We wish you a Irie Christmas and a dance all New Year. Great tidings, Natty Jane bring you. Great tidings, Natty Jane bring you. Great tidings, Natty Jane bring you. And a dance all New Year. We skank and rock it to the rhythm. We rock and we rock the rhythm. We scrub and we rub and we the wise. And a happy dance all. We bring you a Irie Christmas. We bring you this boy child forevermore. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day.
found him, oh my Lord. A golden halo crowned him, oh my Lord. They gathered all around him to see him and adore. Oh my Lord, they had begun to doubt you, oh my Lord. What did they know about you, oh my Lord? But they were lost without you, they needed you so bad. Oh my Lord, with the child's adoration, oh my Lord, there came great jubilation, oh my Lord, and full of admiration they realized what they had. Oh my Lord, you sent your son to save us, oh my Lord. Christmas come only once a year, so they say. So have no fear, just go and go have fun, but not drink too much rum. No way, no way. Yeah, yeah. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a reggae Christmas. I wanna wish you a Irish Christmas. I wanna wish you a Irish Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad.